Ntawm no peb los ua YouTube rau yau, txwm los ua YouTube rau yau na. Nkawd los hais YouTube na, seb yuav zoo li cas. Yog peb hais lauj. Nyob zoo na, ntawm no kuv Yau na, Kaus Loos tus tub Yau na, kuv zoo siab hnub no kuv tab tom ua YouTube es thov nej pab kom like tiv tas rau kuv thiab. No peb peb txiv tub Lees los ua ib tug YouTube, yog los ua ib tug YouTube thiab. Nkawd tias nkawd tsis kawm ntawv lawm, nkawd laj kawm dhau lawm, kawm los kawm tsis laib ntawv thiab kawm pom mos tsib mos rau no nyeem tsis laib tug ntawv Nplog li. Yog ua YouTube no nkawd ho mus sau yav rau hauv YouTube thiab lauj. Zoo siab na, tus no tus tub Yau, tus puas tag tus tub hlob, no yog los ua yog tus YouTube lub npe hais tias Kaus Loos tus tub Yau, ho Lees no ces Kaus Loos tub hlob na, Kaus Loos tub Yau, Kaus Loos tub hlob na. Seb tom ntej no nej sawv daws pab txhawb nqa na. Kaus Loos pab txiv tub yog los mus ua Facebook tas tus ntshe tsis muaj neeg mus ua nom ua tswv lawm.